Hepinize selam arkadaşlar bugün. Roblox'ta Ormanda 99 gün oynayacağız. Evet arkadaşlar hemen şimdi bir gruba girelim. Hemen odun toplayalım. Ayrıca arkadaşlar, siz de benimle beraber oynamak isterseniz başta profilimden istek atabilirsiniz. Dostlar fark ettiyseniz nedense tek kişiyiz. Boş verin takipçilerim, siz varsınız. Akşam olmadan hızlıca odun toplayalım. Biraz da yemek toplayalım. Kaçma lan. Tavşan sen benim akşam yemeğimsin. Şöyle biraz eşya toplayalım. Şöyle biraz topladım, odunu yakayım. Yoksa geyik yont gelmek arkadaşlar. Geçi. Yaklaşıyor. Geyik gelmeden orada hızlıca odun toplayalım. Hemen odunları yakayım. Orada not geyik var hemen. Yanına gidelim. Al sana geyik, ha ha ha. Kaçarsın böyle. Neyse sabah olmasını bekleyin bari. Sonunda sabah oldu. Sandık güzel bir şey çıkar inşallah. Al işte ya, hep böyle şeyle.
Arkadaşlar oyuna yeni gelen itemi buldum.